Zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no yog hnub vas thib 11 lub 8 hli ntuj, txwm nkaus rau lub 9 hli ntuj 2017 rau hnub no. Kuv tuaj tshaj qhov xov me me pub rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej cov Hmoob Mes Kas txhua leej txhua tus, nej cov Hmoob Mes Kas mus rau Hmoob Fab Kis nej tib si txhua leej txhua tus. Nej sawv daws tso npiv liam ntau ntau kawg nkaus los lawm, peb yeej tshawb pom nej, peb yeej saib saib nej kawg. Mas tham li no rau nej sawv daws. Mas cov niam cov txiv nyob rau toj siab lawv kuj hais tuaj hais tias kom kuv tshaj rau nej, nej tso los mas yog kom lawv tau nrog nej tham thiab lawv tau nrog nej hais lus paub txog nej mas nej yuav tsum tso. Lawv tsis paub sau ntaub ntawv comment rau nej, lawv tsis paub sau ntaub ntawv sau tsis tau rau nej ces lawv tsis txawj kov ces kom nej xa nej tus xov tooj thiab xa nej chaw nyob thiab tseeb tseeb rau no lawv thiaj li muaj dab tsi lawv thiaj hu tau rau nej. Lawv hu tau nrog nej tham, lawv muaj lus dab tsi, muaj comment dab tsi, lawv muaj theej xwm dab tsi lawv thiaj li hais tau rau nej hais tshaj tawm. No mas kuv thiaj muab tshaj rau nej cov Hmoob Amelikas Hmoob Fab Kis txhua leej txhua tus na. Kuv hais no rau nej vim tau kuv hais li ntawd, tej tus nej hais tawm tuaj kawg tab sis peb tsis tau pom tus neeg ne. Ib yam li nej tus nim no, nej tus doctor plab zais los tsis tawm tus duab li, peb tsis pom li, nws tsuas hais hais nrov mas tsis pom li. Thiab tus uas nim no, tus Lis Xeeb na, Lis Xeeb mus rau tus Nkauj Lug no na, nej hais tawm ntau kawg tab sis peb tsis pom txog tus neeg li na, nej pheej ua tej yam no txawv txawv mus tso luag lwm tus duab xwb mas. Yog yus ua YouTube yus tsis muaj peev xwm mus li ntawd es yus ua dab tsi ua mus yus tsis muaj peev xwm tawm plaws kuv, kuv yog tus neeg zoo li ze no kuv xa xov no kuv thaij tseeb tseeb no ntag, luag thiaj paub yus, luag thiaj pom yus. Thaum luag yuav caum yus luag thiaj li, peb caum tus no seb no ces luag tshawb kiag ces pom yus ces luag ntaus kiag tuaj rau yus. Ho luag xa comment rau yus, cov txawj xa li peb los luag cia li sau ntawv rau tsuag tias kuv hais no rau nws no thiaj li ho. Nej yuav tsum tso nej tus xov tooj, tso nej chaw nyob, cov niam cov txiv lawv toob kas dab tsi lawv thiaj hu tau nej na, mas qhia nej tsoom phooj tsoom ywg li ntawd. Mas vim tau kuv hais li ntawd na, nej tso tso ntau tab sis nej tsis tso nej tus duab tawm, nej pheej tso ua lwm tus duab tuaj thaiv nej xwb ces ntau ces tawm lwm tus duab ces hnov nej tham tham xwb ces xyov yog tus twg mas nej tso ntau kawg tab sis nej tsis tso nej tus duab tawm mas hnub no kuv tuaj tshaj kom nej tso tawm thiab nej tso nej tus xov tooj zoo, ntaus nej tus xov tooj zoo rau hauv qab es ntawd kom paub tias kuv nrog nws tham tas no kuv sim hu nrog nws tham seb na lawv thiaj hu laib rau nej. Mas nej cov npe mas nej tso npe cuav xwb, nej tsis tso npe khoom theb li ces ntaus nej cov npe no ces npe cuav xwb ces nws tsis tawm nej tus fev li na. Mas nej yuav tsum tso kiag tus fev thiab khoom theb tias yus lub npe hu li cas ntaus kiag nej tus fev rau nram qab tab sis kom tus twg xav ua fev rau nej no luag thiaj ej tuaj rau nej, tuaj haij tuaj rau nej na. Mas nej ua li kuv, kuv mus kuv tso ncaj ncaj lawm. Kuv tso kiag kuv lub npe, kuv niaj hnub tso no, kuv niaj hnub qhauj no kuv lub npe kuv tso no ntiaj teb yeej paub tas, pom tus hlob tus yau pom yeej paub yus tias tus ntawd lawv yeej hu yus tus npe nkaus mas hais no. Nej tso nej cov npe cuav xwb mas xav kom nej tso nej cov npe kom tseeb tseeb, tso kom yog yog. Leej twg muaj dab tsi hu nej thiaj tham tau thiaj nug tau qhov tseeb, thiaj tso nej tus duab tawm plaws. Txhob tso lwm tus los tiv thaiv rau yus, txhob muab lwm tus nyiag lawv lwm tus duab los share thaiv rau yus xwb. Mas yuav tsum pom tseeb tseeb li peb tso no na mas. Hais no nej tsoom phooj tsoom ywg, yog nej leej twg hnov tsab xov hnub no Kab Yeeb tuaj tso nej rau nej no mas, nej yuav tsum tso qhov twg tso kom tseeb tseeb es kom paub qhov tseeb hais tias tus twg yog tus twg tiag tiag, tus zoo li cas tiag. Muaj xa xov dab tsi thiaj xa tau rau nej na tsoom phooj tsoom ywg na. Kuv tsuas tuaj tshaj xov me me vim peb cov tub YouTube no txhua leej txhua tus, peb cov Hmoob Nplog no mas tus twg tso kiag xov tooj duab cuav tsis tawm duab tso cuav ntawd ces peb sawv daws tsaug hnyev cem li no, peb tsis pub ua li ntawd. Ua dab tsi mas nej cov Hmoob Meskas nej ua, nej ua tau zoo kawg tab sis nej tsuas tau lub ua xwb, nej tsis tawm nej tus duab mas tsis paub txog nej na. Nej tsum tawm nej tus duab tawm npawb xov tooj, tus hu tsis laib hauv Fev tuaj los hu tau xov tooj tuaj rau nej na. Mas kuv tsuas tshaj me me ntawd xwb nej cov niam txiv kwv tij neej tsa cov tub YouTube, cov tub YouTube nyob rau teb chaws Amelikas mas nej hais tus Lis Xeeb, Lis Xeeb tsis tawm ib zaug peb tsis pom Lis Xeeb li os, thiab tus Nkauj Lug na. Tus Nkauj Lug mas yeej tsis pom li, pom tawm lwm tus duab xwb. Pheej mus share rau tej plaub tej ntug los hais xwb, yus yeej tsis muaj coj kab tawm, yog yus peev xwm. Thiab nej tus Doctor Plab Zais na, tus ntawd yeej tsis tawm tus duab li, Tsuas hnov hais xwb yeej tsis tawm li es yog li ntawd nws tso tau dab tsi no. Tso xeeb tso mas tso tawm plaws yus tus duab ntag, muaj peev xwm tawm plaws li no ntag. Yuav hais dab tsi hais kiag, hais kwv txhiaj hais kiag, hais zaj tshoob hais kiag, hais txiv xav hais kiag, kev txawj ntse nyob qhov twg tham tham kiag tab meeg tham ntag. Yus thiaj yog neeg tseem ceeb os. Yus mus sem luag li coj los mloog rau thaiv yus xwb yus tso dab tsi na. Qhov ntawd ces tso hnyav xov tooj xwb. Yus tsis muaj peev xwm na, tso mas tso kom khoom theb tawm plaws luag thiaj pom. Yus txhob tso hnyav xov tooj ntau ntau txaij txaij hauv xwb tsis zoo saib. Ua no ces hnyav xov tooj ces hauv xum YouTube lawv paub tias koj yog tso fev cuav, yeej tsis ces lawv muab koj tus fev, koj tus YouTube nyuj lawj thiab vim koj tso cuav xwb ne. Mas tham nej tias txhob tso, nej tso lawm tso mas tso tawm plaws tus neeg ntag. Muaj peev xwm tso tawm plaws li peb cov no ntag, tso tseeb tseeb no ntag. Puab tias yawg tus no ntag, peb caum saib yawg no kom pom kiag ntag na. Mas kuv thiaj muab tshaj nej cov yawg tias cov neeg xa xov tuaj xav nrog nej tham, es kom nej tso nej tus xov tooj tawm tuaj ntawd mas coob tus kawg tab sis vim yog tsis paub nej tus xov tooj ces lawv hu tsis tau tuaj rau nej, nej tus fev los fev cuav ces hu tsis tau tuaj rau nej thiab. Mas thiaj muab tham nej tsoom phooj ywg na. Es hnub no Kab Yeeb tshaj me me pub rau nej xwb os na. Hnub no kuv tsuas tshaj me me pub rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus xwb, nyob zoo nej na mog.